Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Kru seumangat keu mandum aneuk bansa lôn bansigom donya, hana keucuali, dan saleuem peumulia lôn sabe-sabe hana pre-pre keu droeneuh mandum bansa lôn, bansa Aceh, nyang na martabat, nyang na marwah. Bansigom donya pat droeneuh mantong tinggai, nyoe hana tapre-pre, tapeugöt pertemuan lewat siaran langsung untuk tapeugah sabe-sabe teuntang peusoalan Aceh nyang ka phak luyak di miyueb MoU Helsinki. Teuntèe hana lé lagèe peue nyang tacita-citakan oleh bansa Aceh. Jadi maka dasar nyoe kheueh, kemudian ka 17 thôn leubeh ka, peusoalan Aceh nyoe hana seuleusai, tapi sabe-sabe dimeuhiem oleh peuti para peungkhianat ideologi Aceh Merdeka dan oleh peuti nyang ka peubloe-peubloe ideologi Aceh Merdeka. Nyoe kheueh nyang membuat geutanyoe uroe nyoe harus tabeudôh bansa. Rakyat nyang beudôh, rakyat nyang berbicara. Tapreh bak awaknyan berarti hana lé dibicarakan untuk kepentingan perjuangan Aceh Merdeka, kepentingan nasional Aceh, kepentingan bansa Aceh nyang hana lé dibicarakan. Karena awaknyoe ka dikuasai secara kelompok oleh Muzakir Manaf, pengikut padub-padub droe nyang dikuasai Aceh leubeh parah daripada penjajah. Lheueh nyan oleh sidroe Malik Mahmud, uroe nyoe dikuasai u mandum, seakan-akan u mandum di miyueb jih keunoe. Ulama di miyueb jih, para Tripoli di miyueb jih, rakyat Aceh mandum miyueb jih, TNA GAM, TNA mandum di miyueb jih mandum uroe nyoe. Peue nyang jikheun? Jadi kemudian bansa Aceh ka dipeuninabobokkan deungon janji-janji palsu. Nyan Tripoli, Tripoli hana yum lé. TNA GAM, TNA inong hana yum lé. Jadi, u mandum geutanyoe nyoe hana iboh yum lé. Jadi, peue nyang kheun awaknyan laju? Tapi nyoe keuh dasar, hanjeuet tateurimong saban sekali, karena Aceh nyoe milék bansa Aceh. Maka lôn sebagai mewakili droeneuh nyang hana formal, karena uroe nyoe perjuangan Aceh Merdeka nyoe ka dibubarkan oleh ideologi, oleh si Malik dan rakan-rakan. Akhé jih uroe nyoe kekosongan. Kekosongan pemimpin barangkasoe jeuet asai untuk bicara untuk kepentingan nasional Aceh, kepentingan bansa Aceh. Droeneuh jeuet, lôn jeuet. Maka uroe nyoe mandum bansa Aceh punya hak nyang saban untuk mengajak bansa Aceh nyang laén untuk bersama-sama bersatu padu untuk talakée penjelasan dan tanggung jawab terhadap persoalan Aceh nyang ka dipeubloe. Jadi nyang lôn peugah beuklak malam baroe nyan bahwa Aceh nyoe na keuseumpatan bacut teuk, na ruweueng bacut teuk tanyoe karena dipeubloe hana pakai segel masih. Jadi peubloe lagée peubloe bak warong kupi. Jadi perdamaian nyan lagée ureuëng peubloe barang bak warong kupi disaksikan padub droe tapi hana matrai. Jadi nyan na ruweueng untuk taambil alih kembali persoalan Aceh. Karena awaknyoe ka 17 thon ka dipeukong NKRI di Aceh deungon sistem pengkhianatan. Nyan partai politik nyan sistem pengkhianat. Nyan dirubah TNA GAM, TNA inong, nyan cara-cara pengkhianat. Semoga bék na lé nyang lakée tanggung jaweueb terhadap awaknyan. Nyan ka lheueh lôn peugah sabe, maka teutap lôn buka mukadimah nyan, semoga bék jiplueng dari pikeran tanyoe bahwa uroe nyoe selama 17 thon nyang peuhanco Aceh nyang keu partai PA dan rakan-rakan mandum nyan, dipeutamong ideologi Aceh Merdeka nyoe keu jadi NKRI. Jadi ketua DPRA pun dimeusumpah untuk dipeukong NKRI di Aceh nyang baru nyang dari PA. Mandum memang ketua DPRA mandum dari PA. Jadi hana alasan awaknyan hanjeuet dipeugöt sapeue-sapeue, sementara secara wewenang hukum dan aturan na bak DPRA secara lokal. Tapi nyan mandum awalnya harus tunduk pada Mendagri, maka disumpah oleh surat keputusan Mendagri. Nyan ulôn ulang, maka MoU Helsinki nyan hana kekuatan hukum, lôn peugah sabe-sabe. Hana landasan hukum berdasarkan ideologi Aceh Merdeka, tapi landasan hukum adalah berdasarkan NKRI atau Undang-Undang Dasar 1945 dan Pancasila. Nyan mukadimah harôh lôn ulang-ulang, harôh neupaham oleh ureuëng droe. Maka uroe nyoe lôn peugöt lah judul. Judul jih, Aceh keumbali bak bansa Aceh. Solusi jih, revolusi. Peue makna revolusi? Peurobahan rayeuk deungon cara bersama-sama. Jadi tarobah sistem secara kreueh, secara keras. Karena pengkhianat nyan dipeugöt sistem kreueh nyan. Maka baru ék tapeuhanco sistem pengkhianat deungon revolusi, hana laén. Arti deungon keukuatan rakyat. Nyan partai nyan kheun sistem pengkhianat. Maka harus tarevolusi sistem. Lheueh nyan peureuté Muzakir Manaf, peureuté panglima-panglima nyang ka seumah RI nyan kheun rezim. Rezim nyang ka ditamong untuk dikhianati peujuangan Aceh Merdeka, maka wajéb tarevolusi. Bék diduek lé awaknyan meuseuminét bak tampok peumeurintahan RI, karena nyan sumpah awaknyan. Jadi harus takeumbalikan keumbali peumeurintahan Indonesia di Aceh nyoe berarti dimat oleh Indonesia, karena memang NKRI di Aceh. Jadi nyoe keuh nyang peureulée tapeukong deungon keukuatan berdasarkan GAM independen. Lôn ka lôn peugah, GAM independen nyan adalah keukuatan rakyat. Berarti GAM independen, GAM-GAM nyang hana tamong lam pengkhianatan, nyang hana tamong meudukong pengkhianat, nyan GAM independen. GAM independen, GAM-GAM nyang hana tamong lam partai, nyan kheun GAM independen. Mandum, baik nyan ulama nyang hana tamong lam partai, nyang hana dukong partai, jeuet takheun GAM independen. Meunan cit mahasiswa, mandum jeuet takheun GAM independen. Meunan cit TNA, GAM TNA inong, mandum jeuet takheun GAM independen. Mandum 776 jeuet takheun GAM independen. Jadi GAM-GAM nyang hana ikot mengkhianati perjuangan, GAM-GAM nyang hana peubloe ideologi Aceh Merdeka, nyan geukheun GAM independen. Nyan jeulaih. Jadi nyang meunan cit aneuëk-aneuëk syuhada nyang ka rhot jeuet kheun GAM independen. Tapi keutika na aneuëk-aneuëk syuhada ureuëng nyoe ka jak dukong partai, berarti nyan ureuëng-ureuëng dukong pengkhianat. Nyan aneuëk-aneuëk syuhada nyang dukong pengkhianat. Keutika uroe nyoe na aneuëk-aneuëk syuhada nyang mantong independen, nyoe keuh saboh generasi nyang peureulée tadidik keumbali. Maka tapeugötlah saboh edukasi atau saboh pendidikan politik ideologi Aceh Merdeka lewat siaran-siaran langsung nyang ka meuulang-ulang lôn buka tabir-tabir keujahatan nyang dilakukan oleh Malik dan Muzakir Manaf dan rakan-rakan awak nyoe harus tahentikan. Tahentikan jih ngon revolusi. Maka dinoe malam nyoe tadiskusi kiban cara tapeugöt revolusi. Maka peunteng na tabeuntuk duta-duta revolusi man sigom Aceh. Man mandum wilayah tapeugöt duta-duta dari rakyat, duta-duta dari TNA GAM, TNA inong, duta-duta dari Tripoli, duta-duta dari mahasiswa, duta revolusi, duta-duta dari teungku-teungku dayah, duta-duta dari mandum bansa Aceh, baik pat mantong tinggai, beuntuk duta agar ék tabeuntuk revolusi. Jadi bék neuseurah bak lôn sidroe, bék neuseurah bak GAM independen padub droe, hanjeuet, harôh beusaban-saban geutanyoe uroe nyoe, harôh tapeugöt revolusi sistem, revolusi rejim. Nyoe wajéb bagi bansa Aceh, karena 17 thon ka berarti Aceh dipeungeut sepanjang masa. Nyoe hanjeuet teurimong sama sekali, hanjeuet tateurimong sebagai bansa nyang gagah dithée di dunia. Bansa nyang han tatem jeuet keu lamiet, hanjeuet teurimong. Bansa nyang han tem tatundok pada penjajahan, hanjeuet teurimong. Maka oleh sebab nyan, disinoe keuh jeuet takalon. Peu kheueh mantong na bansa-bansa Aceh nyang gagah? Peu kheueh na mantong teuntra-teuntra GAM nyang geutinggai di Teungku Abdullah Syafi'i nyang gagah? Peu kheueh mantong na Tripoli-Tripoli nyang geudidik lé wali? Peu kheueh na mantong ulama-ulama sufi nyang memang meulawan setiap kezaliman kejahatan nyang na di Aceh? Maka pengkhianat leubeh jahat daripada kezaliman-kezaliman nyang dilakukan oleh soe mantong. Nyoe adalah menyangkut deungon bansa. Nyoe adalah menyangkut deungon perjuangan kedaulatan. Maka pengkhianat wajéb singkirkan di Aceh. Maka harus bentuk revolusi. Nyoe harus kong. Maka dasar nyoe keuh lôn peugah, maka disinoe peureulée duek pakat maséng-maséng wilayah untuk kumpulkan kekuatan rakyat. Wilayah lintas timu, Peugöt aju duta-duta kumpôi mandum wilayah. Lintas barat, peugöt aju duta-duta. Ateueh nan barangkapeue jeuet. Nyang peunteng, geutanyoe harôh meusaboh droe ateueh rakyat, mandum elemen harôh tameusaboh, harôh tasingkirkan dilée peungkhianat di Aceh. Meunyoe nyan gohlom ék tasingkirkan, berarti hanjeuet talanjutkan peujuangan Aceh Merdeka. Hanjeuet lé tateruskan amanah Oli. Hanjeuet tateruskan peujuangan peue nyang geucita-cita oleh para syuhada. Karena peungkhianat leubeh rayeuk daripada peunjajah. Nyan sabe ka lôn peugah. Nyan mukadimah, nyan peumasalahan, nyan keuh asoe masalah daripada di Aceh uroe nyoe. Maka, lôn himbau ureuëng di luwa nanggroe. Soe mantong jeuet. Ha, seurukan. Nyoe langkah revolusi nyoe keuh rasa langkah peujuangan nyang jeuet talakukan uroe adalah keukuatan rakyat. Hanjeuet tapeulaku sapeue-sapeue keutika rakyat gohlom beusatu. Keutika gohlom ék talawan keujahatan daripada peungkhianatan nyang dipeubloe ideologi Aceh Merdeka nyang dimeuseunang-seunang awaknyan padub droe. Maka nyoe nyang peureulée lôn sampaikan bak droeneuh meuulang-ulang. Kru seumangat keu droeneuh mandum. Hana peurmusohan di antara geutanyoe. Hana keubencian di antara geutanyoe. Banmandum bansa Aceh adalah saboh. Maka, lôn apresiasi keupada Tripoli nyang ka geutulak si Muzakir Manaf dan Malik Mahmud sibagai peumimpin. Tapi teruskan, teruskan, bék seungab. Karena meunyoe droeneuh padub droe hana iboh yum, wahai Tripoli, nyang keutua Mualimin, karena sistem peungkhianat kong ék dipatahkan mandum keukuatan-keukuatan droeneuh nyang beuneupham oleh droeneuh. Hana arti lé baroekon neupeugah neumat beudé gagah-gagah, gagah raya dum. Hana arti lé uroe ngon sistem peungkhianat droeneuh nyoe talo. Meunan cit, wahai TNA GAM, TNA inong uroe nyoe. Hana makna lé droeneuh neupeuleumah lé foto neudong, neudong neuprang. Keutika peungkhianat meurajalela uroe nyoe han ék tatinteung awaknyan. Nyoe harôh lôn peugah haba beukreueh laju-laju. Nyoe harôh neupham lé ureuëng droeneuh. Bansa lôn, bansa Aceh, bansigom. Geutanyoe bansa nyang hanjeuet sagai-sagai taudeb diyueb peunjajahan. Leubeh göt tapiléh maté geutanyoe daripada taduek di lam peunjajahan. Göt tapiléh maté geutanyoe daripada dikhianati pada ideologi droe. Nyoe harôh neupham lé ureuëng droeneuh, syedara-syedara lôn. Maka lôn serukan keupada droeneuh, mandum beudôh. Seumoga awak-awak partai nyan beuteupipo mandum. Bék lé diudeb di Aceh nyan. Meunyoe geutanyoe ka meusaboh. Karena keukuatan nyang han ék dilawan na kheueh keukuatan rakyat. Keukuatan ulama meusaboh, keukuatan mahasiswa meusaboh, keukuatan TNA GAM, TNA inong meusaboh. Geutanyoe memang uroe nyoe teungoh dimiskinkan. Nyan konsep-konsep peungkhianat agar geutanyoe bék ék tabeudôh. Nyoe sigohlom maté teuh usia-usia geutanyoe uroe. Beuseumangat bansa keumbali, beuseumangat generasi keumbali. Lawan dilée peungkhianat, hancurkan dilée sistem peungkhianat. Nyoe kheueh nyang lôn maksud tieb uroe Tuhan. Lôn hana lôn piôh-piôh sampai lôn mantong, meunyoe mantong udeb lôn, meunyoe mantong geupanyang umu lôn, teutap akan lôn lanjutkan peusoalan nyoe. Nyoe kheueh bansa lôn, bék sampai meunyeusal seupanjang masa. Meunyoe peungkhianat han ék tahilangkan, maka sistem peungkhianat seumaken kong, maka generasi peungkhianat seumaken kong lom ukeue, maka hana peuluang, hana harapan jeuet talanjutkan peujuangan indatu seunambong. Nyoe lôn peugah bak droeneuh syedara-syedara lôn. Maka uroe nyoe wajéb bagi geutanyoe uroe nyoe tameusaboh droe, hana keucuali ureuëng-ureuëng lam partai nyang keucewa, nyang ka dikhianati cit, beudôh saboh droe keulai. Wahai bansa lôn, ureuëng-ureuëng KPA dum, uroe nyoe droe bék sampai jeuet dicatat lé bansa singoh droe lah gerombolan-gerombolan peungkhianat. Beudôh uroe nyoe meusaboh droe. Pertanyakan peusoalan Aceh bak si Malik dan Muzakir Manaf dan bak RI. Teumanyong bahwa uroe nyoe hanjeuet tateurimong tanyoe beudé di koh-koh. TNA dibubarkan, tapi keuadilan hana nyang dipeukaya awaknyan padub droe. Keuseujahteuraan hana, keumakmuran hana. Jadi, mandum teusia-sia, disia-siakan oleh awaknyoe. Nyoe nyang harôh neupham lé ureuëng droeneuh, harôh lakée tanggung jaweueb. Nyoe hak bagi bansa Aceh, lakée tanggung jaweueb bak peureté si Malik gerombolan nyang ka ipeukaya droe. Sita harta-harta awaknyan lôn peugah. Pakon keumudian geutanyoe hantom lôn surukan sita, ipeugét huköman oleh RI? Kareuna nyoe adalah internal geutanyoe. Pakon lôn kubela Irwandi? Kareuna nyan adalah bansa Aceh nyang seumusti jih taadili seucara internal. Nyoe lôn maksud, bék neusalah neupeupham di ureuëng droeneuh. Pakon lôn hantom lôn surukan, wahai KPK, wahai Polda, wahai ini, wahai tangkap awak-awak nyang pajoh péng 186 miliar nyan. 860 miliar nyan. Hantom lôn peugah nyan, kareuna nyoe internal, nyang cok péng, nyang uet péng, nyang keu awak-awak peutinggi GAM nyang barokon, awak panglima-panglima GAM nyang barokon peugah gagah muprang, dipeungeut TNA GAM, dipeungeut TNA inong. Tapi, GAM independen teutap hana menyuruhkan RI untuk meunangkap. Hantom taserukan, karena nyoe internal. Harus taadili di tanyoe. TNA GAM, TNI nyoe harus adili, harus bri pengadilan terhadap ureuëng-ureuëng nyang cue hak-hak rakyat nyan. Nyang pajoh hak-hak TNA GAM, TNI nyoe, nyoe nyang harus neupham lé ureuëng droe. Pakon tapeulaku nyoe? Supaya bék na lé pengkhianat-pengkhianat di Aceh ukeue keutika ék tagrak lom keumbali peujuangan nyoe. Beujeuet keu jra, beujeuet keu saboh keutakutan keutika dikhianati. Meunan cit gubunur-gubunur singoh nyang teupiléh. Karena geutanyoe nyoe mantong RI di Aceh. Meunyoe nyang teupiléh gubunur ukeue, meunyoe hana dijalankan lagée amanah rakyat, hana dijalankan lagée amanah peujuangan, sidak jih bak kursi gubunur. Uroe nyoe meunyoe keukuatan rakyat ka kong. Pakon uroe nyoe han ék tabeudaya geutanyoe? Pakon? Karena dikuasai oleh pengkhianat. Aci si Nova. Sampai tamat jih 5 thon dijalankan oleh si Nova. Hana soe tinteung jih. Karena na pengkhianat lé lindungi jih. Karena icok jatah bak si Nova. Nyoe bak peue? Karena keukuatan rakyat gohlom kong ipeupeucah lé awaknyan. Maka geutanyoe hana beudaya. Bak awaknyan si KPA nyan pun hana ditinteung si Nova nyan. Hah? Nyan si Muzakir Manaf hana itinteung si Nova nyan. Dan jajaran PA hana itinteung si Nova nyan seucara aturan nyang na di DPRA. Pakon? Karena memang awaknyan nikmat. Nyan kong kali kong, karena RI ngon RI, nyan juruk makan juruk lôn peugah. Awaknyan lam geudong DPRA nyan dipeukong NKRI, dimeusumpah ngon NKRI. Jadi bék jak peungeut-peungeut droe, peuék bendera, peuék bendera, sabe peuék bendera 3 minét sagai. Hah? Nyan pun dilinteung lagée mantong lé nyang ka teumakot, ka geumeutar jih. Teumakot yue Polda nyan singoh. Hah? Nyan meunyoe tadeusak untuk tapeurtanyakan masalah bendera, langsung yue. Cuma geutanyoe hana troh pikeran deungon, penting troh secara internal. Nyang sangat penting, tajaga harga diri bansa teuh. Hantom tayue drop bansa teuh. Tapi awaknyan yue drop bansa dum nyoe. KPA yue drop dum rakyat-rakyat dan teungku-teungku nyang meulanggeh ngon awaknyan bacut, bertentangan ngon awaknyan, langsung yue drop. Nyoe le that ka takalon bak media. Nyoe lôn peugah bak droe. Seorang Teungku Syauki gohlom pernah meminta siapa pun untuk menangkap awaknyan. Gohlom pernah. Tapi nyoe peureulée na keadilan. Nyoe beuneuteupeu lé droeneuh. Ho péng 860 miliar nyan, dan ho jatah-jatah anggaran seulama 15 thon ka. Hah? Padub reutôh triliun ka ijok di RI. Soe na soe tanggung jaweueb? Nyang kaya awaknyan. Taseungab droe teuh lom. Peujuangan dipeubloe, lheueh nyan geutanyoe dipeupeucah beulah. Lagée nyan neuteurimong lé ureuëng droe. Teuntée aneuëk-aneuëk peungkhianat uroe nyoe nyang teurimong nyan. Teuntée nyan nyang ka mangat-mangat ngon peungkhianat nyang teurimong nyan. Geutanyoe dipeudeuk. TNA GAM, TNA inong hana lapangan keureuja. Hak-hak awaknyan dicok lé awaknyan. Peue damé lagée nyan? Damé ipeuseunang awaknyan padub droe. Nyoe harôh neupham syedara-syedara lôn. Kru seumangat keu droeneuh mandum. Maka bék sagai ureuëng droeneuh neufitnah lé sesama geutanyoe. Neuseungab keudeh haba-haba nyang hana-hana beutôi nyan, nyang meubuat dawa-dawi sesama geutanyoe. Maka peugöt uroe nyoe keukuatan rakyat, kumpolkan mandum wilayah per kabupaten kota, kumpolkan mandum. Dong ateueh GAM independen, sambong ngon mandum elemen. Baik nyan mahasiswa, Tripoli, TNA GAM, nyan meuulang-ulang lôn peugah syedara. Nyoe keuh solusi, man hana lé cara solusi. Maka, 2024, keutika han ék tageurakkan si keukuatan rakyat, karena deungon alasan keumiskinan, deungon alasan hana transportasi dan seterusnya, maka oleh sebab nyan lôn peugöt secara langsung hana pre-pre sampai 2024, sampai sistem pengkhianat beutinteung, meutinteung wayah hanjeuet lé tapiléh jeuet keu gubernur, hanjeuet lé tapiléh bupati, hanjeuet lé tapiléh DPR, beukosong kantô DPRA nyan, geudong DPRA. Bah icok lé ureuëng laén, awak-awak nasional keudeh. Ha? Meusigoe ju. Meunyoe awak nasional jeuet tatinteung langsung ju. Meunyoe hana jalankan lagée amanah geutanyoe, jeuet tatinteung ju awaknyan. Tapi kemudian ketika awak si Doktor Jini jeuet keu gubernur, Muzakir Manaf jeuet keu gubernur, ka keuh hana soe peugah haba lé sapeue-sapeue. Ha? Imerajalela ju. Peugah lé bendera, peugah lé ni, habéh masa, sapeue tan. Nyang na hanco, hanco perpecahan geutanyoe mandum. Jadi nyoe beuneuingat, nyan mandum dimeuseunang-seunang. Seumusti jih watée masa Doktor Jini ngon Muzakir Manaf masa nyan. Meunyoe awaknyan beutôi-beutôi diselesaikan masalah MoU Helsinki nyan, meunyoe beutôi-beutôi dimeujanji nyoe memang janji nyang na huköm, nyang na keukuatan huköm, harôh selesai 5 thon nyan. 5 thon nyan rayeuk panyang watée. Harôh diselesaikan. Teunyata hana, karena awaknyan ka icok NKRI, karena awaknyan ka icok otonomi. Nyan mandum harôh deungoe peurintah daripada beurangkajan jeuet, beurangkajan jeuet iduek lom awaknyan saban leubeh parah. Ha? Apalagi nyoe deueb ka 15 thon ka sigoe dialog hantom takalon, sigoe diskusi. Pajan tom taeu diskusi Muzakir Manaf? Pakon na, pajan na takalon diskusi Malik Mahmud? Pakon na, pajan na debat ngon RI? Pajan na takalon? Nyang na seumah RI, jak lé Jakarta jak mita péng. Ha? Jak lakée lé jabatan. Nyoe hari-hari, meugantoe uroe, meugantoe buleuen, meugantoe thon, meuputa-puta laju. Nyoe hasoe nyang dimainkan lé. Peue neuteurimong ureuëng droeneuh? Biet-biet parah meunyoe nyoe tateurimong. Hah? Nak peuseunang awaknyan lé nyan nak peumaté ideologi Aceh Merdeka. Biet-biet geutanyoe ikut-ikutan ngon awaknyan. Nyoe kheueh lôn buka ideologi uroe nyoe. Seumoga ureuëng droe beuneuteupeu bahwa nyoe peungkhianatan hana jiteurimong. Harôh tabantai peungkhianat nyan seucara sistem. Maka nyoe kheueh solusi jih hana cara laén deungon keukuatan rakyat. Kalon kalon, Tripoli kibai peugah lam poin. Kamoe meunolak, tapi teutap si Malik Man Muzakir Manaf teutap lagée sot. Kareuna hana ideungoe 10 droe geujak nyan, maka harôh deungon keukuatan rakyat. Ka lheueh ijak dum nyang GAM bangkét, peuék lé beundera, padahai awaknyan dimeuseunang-seunang. Meunan tapeuék beundera itu, meunan lé awaknyan ka na péng Jakarta. Arti jih ka ék dihambat, kareuna hana ibi dukungan lé awaknyan. Ka lheueh na péng, nyan lé peutakot-takot ureuëng Jakarta dum. Nyoe beuneupham lé ureuëng droe, nyan ipeutakot. Maka pakon lôn hana lôn surukan peuék beundera bintang buleuen? Kareuna watée tapeuék sidroe dua droe hana makna. Lheueh tapeuék jeuet keu beundera provinsi hana makna. Lheueh nyan ijak lé awaknyan u Jakarta. Lheueh ék dihentikan peuék beundera, ijak lé u Jakarta. Karena ada saya, ada saya panglima, ipeugah, panglima pramuka palihan. Karena ada saya, maka nggak ada satu pun yang berani kuat. Tuh lihat Tripoli, berapa kali dia bilang, "Saya tolak ini, saya tolak itu," tapi tetap kami yang pegang. Maka lindungilah kami. Kami bermain-main saja, itu bendera cuma bilang-bilang saja. Nyan ban jak peugah. Ha? Nyan ban bahasa Indonesia patah-patah nyang beuna jak peugah. Jak lé u Jakarta, meuseunang-seunang, liburan. Ha? Dimeuseunang-seunang ngon keukayaan geutanyoe. Tajak dari rumoh ngon warong kopi, hana peue tajak inoe. Nyoe ban kondisi teungku-teungku meutuah. Sedangkan prang saban-saban teuga, dahsyat that. Ka keuh tinggai lé puta lé video seujarah muprang. Buka lé video, peugah lé rakan lôn syahid di sinoe. Peugah lé kamoe teuga that muprang, kamoe GAM hantom meunyeurah. Peugah lé, tapi pengkhianat uroe nyoe teujadi meurajalela han tajeuet tinteung. Peugah nyoe peugah jih uroe nyoe. Nyoe nyang harôh neupham lé ureuëng droe syedara-syedara lôn. Nyoe han ék lé kutheun beuh, han ék lé kutheun. Maka GAM independen nyoe keuh neucok. Nyoe keuh nyang jalo nyang jeuet tajalankan uroe nyoe. Untuk taganyang awaknyan hana peureulée jabatan inan geutanyoe mandum jeuet keu duta. Hana jabatan inan geutanyoe, rakyat hana jabatan, hana neugara kiban jabatan. Teumakot that na jabatan dum inan. Meunyoe peureulée jabatan cok lagée awak-awak nyan dum ka, cok LSM nyoe, SMD hana teupeue-teupeue dum ka. Nyoe, ka lé dukong NKRI 100% nyan, harga mati. Nyan dum teujadi inoe. Trang-trangan, geutanyoe nyang tahimbau untuk tatulak nyan mandum, geutanyoe difitnah uroe nyoe. Nyoe nyang teujadi uroe nyoe syedara-syedara lôn mandum. Nyoe han jeuet lé ureuëng-ureuëng droe neupeupeucah beulah. Maka di lôn lôn peugah, bék neudebat sesama aneuk bansa nyang korban uroe nyoe. Bék neucaci maki sesama aneuk bansa uroe nyang korban. Bék neupeuphép keu aneuk bansa nyang sama-sama korban uroe nyoe. Nyang cok mangat jih si Malik sidroe. Jih Muzakir Manaf dan rakan-rakan. Nyan nyang neufokus uroe nyoe. Bék neufokus keu ureuëng laén. Bék gara-gara dong poto hai nyoe geutanyoe NKRI mandum nyoe. Hah? Tapi geutanyoe NKRI kon nyang mengkhianati perjuangan. Geutanyoe pakai KTP RI mandum. Paspor RI mandum ureuëng nyang ka udeb lam RI, administrasi RI, camat, bupati, keuchik RI mandum. Jadi bék jak peugah lé sang-sang, sang-sang tok ureuëng-ureuëng droeneuh nyang peugah-peugah nyan merdeka-merdeka ka kon RI, teuh mandum KTP RI. Jadi nyang jeuet masalah uroe nyoe tapeugah ureuëng nyang khianati. Seuharôh jih 30 thon tamuprang merdeka nyoe. Seuharôh jih MoU Helsinki nyang merdeka nyoe, tapi ka dikhianati. Nyoe nyang peureulée peugah. Bék na peugah lé ureuëng tinggai Jakarta nyang ka ini ka itu hai. Mandum ureuëng nyang tinggai di Jakarta atau di rantau pat mantong, mantong geupike teuhadap peujuangan payah tacom bak teuôt geuh. Geupike bansa geuh lam nanggroe. Cebre hana pat lama keureuja, dipeubangai-bangai lé si Muzakir Manaf. Neupayah neuseumah bak teuôt nyan dum. Ureuëng-ureuëng di luwa nanggroe item peugah haba. Ureuëng di Malaysia item peugah haba. Awaknyan seunang keudroe keumudian ka na gaji keudroe. Tapi mantong teuingat ka na darah bansa ureuëng ka diuet oleh Peuté si Malik dan Muzakir Manaf. Nyoe keuh dasar geutanyoe tatem peugah haba mantong. Bék keu ureuëng peugah. Kareuna geutanyoe barô jeuet tahimbau-himbau, até tahimbau han tem saboh kiban cara tageurak. Alasan hana péng, alasan ini, alasan itu. Meunyoe lagée nyoe sabe-sabe alasan, sampai keuturonan geutanyoe singoh jeuet keulamiet seupanjang masa. Nyoe gara-gara dipeukong peungkhianat. Maka dasar nyoe keuh, uroe nyoe harôh tatanggung jaweueb beusama uroe nyoe. Wahai keukuatan Tripoli dan TNA, Mualimin, Al-Mukarram, Teungku Ni, Hana peureulée tafitnah-fitnah, hana peureulée taulang-ulang ata jameun. Oh, Teungku Ni sajan Muzakir Manaf. Oh, Teungku Ni sajan Malik Mahmud taeu bak foto, di meuawa, di meumat-mat jaroe. Nyan ata awai. Ata awai. Lôn kon lôn bela Teungku Ni. Asai beutôi geuh nyang teubalek lom untuk keukeumbalikan keupada peujuangan, beurangkasoe jeuet. Harôh teurimong maksud. Bék nyan ka keumbali, nyan nyang taseurang laju. Ureuëng nyang mantong teuglong timang lam NKRI nyang lam otonomi lam DPRA nyan, dilantik ngon sumpah ngon Pancasila. Harôh peukuat NKRI. Nyan hana keuneuk peulée. Beurani that ipeugah. Peue beurani nyan? Iai ka leupeng nyan, cok lé gaji keudroe. Dibeuseunang-seunang ngon anggaran. Nyoe peudoman harôh neumat, pakon si Nova sampai 5 thon tamat dijalankan pemerintah hana soe goyah. Pakon Irwandi sithon langsung digoncang digoyah. Nyoe peuté peungkhianat nyoe cit nyang goyang nyoe. Untuk peue? Jadi ngon sama keudroe-droe hai teumeugöt. Kiban cara keuneuk lanjutkan peujuangan? Ngon gob laén dimeuseunang-seunang sinan. Kareuna awaknyan jipeurintah, jitanyong, "Hai, jok péng keunoe, meuhana jok meunoe, meunjok jok meudeh." Nyang mangat awaknyan. Meunyoe hana kajok, kukeurahkan bansa. Kamoe ureuëng KPA kong that i lapangan. Maka si Nova mau tak mau harôh atô keu awaknyan. Jadi meunyoe Irwandi kareuna ureuëng lam peujuangan, ureuëng saban-saban, ka keuh hanjeuet lagée peurintah lagée nyoe. Ijok hak meurok, hak meurok program ijok. Maka ipeugah teulom bela Irwandi. Ha? Nyoe jeuet keu peusoalan sabe-sabe. Geutanyoe hana di dalam Irwandi. Cuma nyang beutôi-beutôi. Ateueh hai nyang beutôi. Ék peungaturan nyang beutôi. Kon ateueh masalah jih ka lam otonomi. Kon nyan masalah. Kareuna si Irwandi adalah kon panglima. Irwandi kon peutinggi GAM. Nyan ureuëng-ureuëng nyang nikmat ateueh MoU Helsinki. Mandum nyang ka nikmat-nikmat nyan. Jadi nyang salah soe? Nyang peuté si Malik ngon Muzakir Manaf, uroe nyoe panglima si Muzakir Manaf nyang na pasukan 30.000, ipeugah si 3.000. Meunan cit si Malik Mahmud nyang na kabinet dari mandum meuntroe-meuntroe, meuntroe peurtahanan, meuntroe dalam nanggroe, luwa nanggroe, meuntroe keuangan, dan seterus jih, uroe nyoe tinggai jih sidroe. Harôh lakée tanggung jaweueb. Jadi beujeulaih cara berbicara, jeulaih cara seumiké. Jadi uroe nyoe jih saboh sisi ka icok jabatan BRI, peugah meuhim jih meumerdeka, merdeka, peuék bendera, ka meuulang-ulang tapeugah. Keutika peuék bendera iyup NKRI nyan, maka idrop, nyan dianggap makar. Nyan dianggap bendera separatis. Oh, ka lheueh tadamé? Damé, ka lheueh tapeugah. Nyan damé-damé hana matrai nyan. Beurangkapeue jeuet meujanji seutinggi langét jeuet. Ha? Keutika TNA ka dibubarkan, keutika beudé hana lé, hana lé makna. Beurangkapeue jeuet tameujanji. Nyan harôh neupaham lé ureuëng droe. Arti jih geutanyoe ka meunyeurah. Neutoh meunyeurah, suk idua nyang ka meunyeurah. Tarek merah, bendera putéh nyang ka meunyeurah. Ha? Nyan ka meunyeurah. Jok seunjata-seunjata, bubar TNA teumakot, ka nyan berarti ka meunyeurah. Bék na peugah na meuhim di ureuëng droe, "Oh, kamoe hana meunyeurah." Bék na peugah meunyeurah, "Kamoe siap kapan saja." Peue siap kapan saja ka 17 thon ka. Peugah lé siap kapan saja, "Oh, nyoe kon damé, ini itu." Peugah lé haba meuhim geutanyoe. Teungoh tapeugah jih uroe nyoe bahwa Indonesia uroe nyoe ka dikuasai Aceh lagée sot, lagée provinsi laén. PJ dipeurintah dari Indonesia. Hana. Nyoe meunyoe lôn peugah panyang, nyoe barô damé, deungoe, nyoe peugah damé. Ha? Nyoe meunyoe peugah damé. Berarti TNA GAM teutap kong. Beudé teutap meutamah. TNI, polisi, dan perangkat-perangkat keamanan Indonesia nyan jeuet keu sekuriti perdamaian. Kon jak cok sebagai tindakan inan. Nyan kheun damé antara negara ngon negara, antara state ngon state, antara perjuangan ideologi GAM ngon RI, nyan barô meunan. Nyan kheun damé. Ha? Oh, meunyoe tapeugah meunan ka kon damé. Bék damé lah. Meunyoe tanyoe seupihak, pane jeuet tacok lagée nyan. Berarti nyoe lagée nyoe hasé jih. Meunyoe ka tacok, berarti meunyeurah peugah laju. Jadi geutanyoe keutika peue teujadi sesuatu, mantong na, jeuet tacok tindakan lagée awai. Ha? Tapi inoe hanjeuet lé, kareuna beudé hana, teuntra ka ibubarkan. Lheueh nyan nyang kaya peuduek droe. Lheueh nyan ka nyang laén ka leumo hana soe peureumeun. Nyoe peue damé? Nyoe harôh neupaham lé ureuëng droeneuh. Tapi meunyoe ka teujadi lagée nyoe, berarti akui ju keudeh ka meunyeurah. Pat sistem negara lagée wali beuntuk hana. Pat na komando hana lé. Nyang na KPA. KPA ka jeuet keu mafia. KPA ka jeuet keu bandét. Peugah-peugah nan mantong kamoe ureuëng GAM awai, cok lé hak. Ideologi hana ideologi GAM. Nyoe harôh neupaham. Meunan cit ureuëng-ureuëng luwa nanggroe. Peue inoe hana sistem sapeue. Inoe nyang korban rakyat. Meunyoe hana saboh sistem dan konsep nyang jelas dalam melanjutkan perjuangan, bék dé korban rakyat. Maka lôn geurakkan people power nyoe hanya talakée tuntut secara internal. Hana kekerasan, hana pakai senjata. Karena na dua boh cara. People power dilindungi oleh hukum internasional dan nasional. Nyoe beupaham. Jadi meunyoe tapakai senjata, senjata sikrek dua krek, i gob awai di keumah ateueh laju. Peugah ateueh toh beudé watée kamoe muprang, hei pat beudé ka lheueh koh-koh ka lakée hai, bék ka lakée bak lôn. Soe nyang koh, hei Muzakir Manaf dan rakan-rakan nyang panglima harôh tanggung jaweueb terhadap TNA GAM, TNA inong. Hei Malik Mahmud, ureuëng ketua delegasi nyang harôh tanggung jaweueb. Bék na lakée tanggung jaweueb bak lôn. Watée lôn peugah nyoe masalah nyoe lôn peugah. Maka pakon lôn kontrol mandum masa, bék cok tindakan rayeuk mudarat. Sayang, peue nyang ka keujadian dum baik Meulaboh maupun Sidin Minimi, soe lom mandum. Kana cok tindakan kon berdasarkan sistem negara. Nyoe akibat jih. I gob ka ibeudôh, beunang beudôh, ka lé tafitnah keu sinyoe keu sijih. Eh, ka jeuet keu nyoe, eh, ka jeuet keu jih. Geutanyoe peugah mantong. I gob ka icok tindakan, ka iéh lam glé 5 thon. Tapi akibat jih kiban, karena kon berdasarkan sistem negara, maka hanco lé lom. Jadi bék peusalah keu ureuëng beudôh, nyang keu seumangat-seumangat pribadi dan kelompok. Tapi ék dihadang, ék dihalang oleh sistem pengkhianat. Alasan jih kamoe ureuëng GAM, awaknyan kon. Kamoe ka lam NKRI, awaknyan peue kheun, peue peugah nyan peungacau. Nyan ban dinoe. Barokon awak Indonesia ikheun geutanyoe mandum peungacau. Ureuëng awaknyan dipeugah nyan peungacau, mita beudôh sidroe dua droe. Yue timbak ayah, nyan kon ureuëng GAM, kon ureuëng KPA, nyan basa inoe. Madak beudôh barangkaho. Nak peukeumah droe. Neuyue lawan bak lôn nyang kon teuntra. Neuyue mat beudé bak lôn nyang kon teuntra. Nyan mau ureuëng droe bri timbak lôn, nyan mau ureuëng droe lagée nyan. Beugalak that awak peungkhianat nyan. Bri drop lôn nyang galak that ureuëng droe nyoe. Meunan nyang diinginkan. Nyan kheun konsep. Nyan cara barô beutôi ureuëng beujuang. Nyoe harôh neupaham nyang jeuet tageurak inoe keukuatan rakyat. Aci sigoe meusaboh keukuatan rakyat. Baik nyan Muallimin meusaboh lé sigoe. Himpon man sigom Aceh, beudôh u Banda Aceh, pertanyakan persoalan Aceh. Harus na saboh keupastian, harus na saboh keujelasan. Meuhan tôb partai, bubar KPA, bék piléh-piléh gubunur dari si peungkhianat, bah icok lé gubunur nyoe lé gob, ka lôn peugah sabe. Bah icok lé peuté-peuté ureuëng Aceh laén nyang memang awak nasional, nyang hana ipeugah droe GAM. Tapi bisa saja awak peubuet peue nyang tainginkan di tanyoe. Contoh, Nasir peue, peue ngon Teungku peue kheun Nasir Jamil, Siti A. Khalid, nyang ka tampil-tampil, soe lom nyan nyang peue kheun nyan, Sudirman soe nyan kheun, Haji Uma. Nyan memang ureuëng-ureuëng hana peugah droe GAM. Ingin jikait lam NKRI. Siti Khalid, haji ureuëng-ureuëng beurokon hana dudoe peugah dia. Tapi awaknyan ipeugah peujuang treuk bendera. Nyan kon saban mandum nyang meuhim. Cina saboh geudong mandum nyan. Soe lom nyang ka tampil-tampil untuk jeuet gubunur. Bah tapiléh awaknyan mantong keudeh. Meusigoe, singoh meuhana jalankan tagantung. Keutika hana lé awak KPA meuharab-harab gubunur, keutika iduek gob gubunur, hana ijalankan lagée amanah, jeuet tagantung, kareuna ka saboh keulai. Tapi meunyoe tapiléh Muzakir Manaf, sapeue hana itu'oh? Tapiléh jih lom, nan panglima, panglima GAM, tapi seumah merah putéh, kiban krek-krok lam jantong teuh, teuta-eu. Sidroe panglima lam seujarah panyang GAM hana meunyeurah, GAM hantom seumah merah putéh. Tapi ka jeuet keu panglima, kiban han meukrek-krok lam batén teuh teukalon. Hah? Keucuali diduek keudroe. Meunyoe peureulée keukayaan, jok keukayaan nyang meulimpah ruah keu jih nyang meudaléh. Nyan simbol-simbol peujuangan ka jak peuhanco lé jih nyang lôn peugah. Nyang peuté gubunur dan bupati, tieb uroe Tuhan ka pakék peue kheun nyan burông garuda bak talak ai. Mantong peugah panglima, kon dilhap. Oh, kamoe kon awak GAM jameun. Jameun awak GAM, uroe ka jeuet keu pengkhianat. Beujeulaih-jeulaih peugah haba. Meunyoe mantong na pengkhianat di Aceh, hanjeuet lé talanjutkan perjuangan, maka hancurkan pengkhianat ilée. Sistem pengkhianat nyan, hancurkan ilée. Segel ilée partai, baru jeuet tajalankan perjuangan. Nyoe harôh neupaham. Nyoe harôh neupaham lé ureuëng droeneuh. Pakon hana lôn pre-pre, kareuna bék meusambong-sambong pengkhianat. Neu inoe trang-trangan, beurani-beurani dum. LSM, LSM, lah hanjeuet lôn kheun keu awaknyan. Macam LSM ka na di Aceh nyan, nyang pakai SM nasional, macam ka, ka trang-trang, ka ilawan nyoe. Pakon lôn hana lôn tantang awaknyan? Hana salah awaknyan. Kareuna nyang salah peusoalan nyoe na keuh bak si Malik ngon bak Muzakir Manaf. Igop nyang pat lapangan keureuja, lagée ka icok DPR nyan lapangan keureuja teuma. Geutanyoe tajok lapangan keureuja keu geutanyoe deuk. Lé nyan geutanyoe dihina, kon gob that ngon geutanyoe ka. Bék tapike lagée propinsi laén, geutanyoe ureuëng muprang. Geutanyoe ureuëng lam ideologi Aceh Merdeka. Harôh na perbedaan. Meunyoe tapiléh jih jeuet keu dewan, 5 thon hai harôh ék peumeurdeka Aceh, barô jeuet tapiléh. Nyoe ka 17 thon ka, nyang na meuseunang-seunang awaknyan, ipeukaya droe awaknyan. Peue tapiléh lom? Peue tajok jabatan keu awaknyan? Geutanyoe nyang rheueng-rheueng rukung bak awaknyan. Lôn hana lôn tem. Leubeh göt deuk lôn daripada kudukong awaknyan nyan. Ha? Daripada kudukong awaknyan jeuet keu gubunur teuma. Oh, ka lheueh dukong si Irwandi, daripada tadukong panglima nyang jeulaih-jeulaih jih nyan ngeut tulo. Ha? Tadukong jih. Jeulaih-jeulaih. Sapeue hanjeuet ipeugah, hanjeuet bék tapeugah ipeubuet. Jadi tadukong ureuëng-ureuëng bangai. Kok that paih. Dan lam ideologi Aceh Merdeka, panglima nyan hana geuyue jak lam peumilihan-peumilihan nyan. Geuyue kawai, geuyue lindungi bansa. Nyoe harôh lôn peutrang laju laju. Keucuali gohlom tayue duek, ureuëng ka lheueh tayue duek, kon hana tapiléh maksud jih. Nyoe bék salah lom. Ka lheueh tayue duek sigoe-goe sapo, malah hanco. Hanco lé. Hah? Hanco lé. Muzakir Manaf panglima. Ka jeuet keu panglima Pramuka. Kiban ureuëng-ureuëng nyang muprang beurangkon. Hah? Nyang ureuëng nyang nonton merah putéh bak lapangan, tatewoe ka tapeugah nyan cuak. Peuhabéh. Iga inonton lewat peuhabéh. Uroe nyoe pengkhianat di ateueh cuak. Pakon hana jeuet peuhabéh? Pakon? Kareuna geutanyoe memang ka hana beudé ka dibubarkan. Kareuna geutanyoe TNA ka dibubarkan, hana lé keukuatan, keukuatan bak awaknyan. Sistem ipeugöt. Nyoe lôn ulang-ulang sabe-sabe beutingat, maka peureulée revolusi, revolusi peureulée tapeugadôh sistem nyan lé, sistem pengkhianat. Meunyoe pih han ék tajak, minimal bék lé tapiléh awaknyan. Hana payah tajak jeuet cit meunyoe tatem. Tapi nyoe haba-haba nyoe neusambong keu mandum wilayah, nyoe lôn maksud. Kareuna watée tajak hai tabeugerak tu hana péng, hana dana, hana ini, hana itu. Kareuna nyang ikuasai oleh awaknyan. Hai tajak meunan minimal su kon jeuet tapeugah bak jeuet gampông, bak keuluwarga teuh. Bak mandum wilayah hai uroe nyoe nyang peugah-peugah peunah muprang ngon seumah merah putéh hareuem. Lé nyan meunyoe tanyoe jak itimbak tanyoe, uroe nyoe bék lé yue piléh awaknyan sidroe. Soe cit tapiléh, bah soe-soe piléh, piléh keudeh. Peue piléh Teungku Nasir Jamil, peue piléh soe nyang ureuëng MN Sandiwara, soe kheun, Haji Uma. Soe lé nyan ideh daerah timu, Rapli, Teungku Rapli. Rapli Kande, soe lom nyang ka tampil, bah piléh awaknyan keudeh. Kan ureuëng Aceh jih. Bah piléh keudeh. Soe na piléh, piléh. Daripada piléh panglima, mirah mata teukalon. Ureuëng barokon, watée geutanyoe lam prang, watée lam ideologi Aceh Merdeka untuk tuntut merdeka, nyan berarti ka ipeusumpah hareuga maté merdeka. Hana seumah merah putéh, hareuem cok jabatan bak RI. Nyan awaknyan peusumpah, teumasok geutanyoe ikot ipeusumpah. Uroe nyoe awaknyan dipeusumpah NKRI. Dipeusumpah NKRI, dipeusumpah lom ureuëng laén beulindungi NKRI. Kan mirah até teukeureubeuen bansa 30 ribée lagée nyan. Ilôn nyoe dasar hana piléh lé awaknyan. Bah na saboh peue kheun peungadilan. Pakon lôn peugah sabe peungadilan? Bék meuikot watée singoh keuturonan aneuëk cucoe tanyoe dilanjutkan peujuangan, beutingat para peungkhianat upaya huköm paleng rayeuk keu peungkhianat nyoe. Hai jeuet lé beurangkaho. Nyoe nyang lôn inginkan. Masalah jak peujuangkan Aceh Merdeka bak lôn hana mungken lôn sidroe Teungku meutuah. Hana mungken dalam kondisi lagée nyoe. Hanjeuet ayo pok kereta apui bak lôn sidroe. Keucuali bangkét mandum bansa Aceh. Nyan beda lom. Cuba neupeupaham. Droe-droe nyoe Ryamizard na calon droe gubernur, calon droe bupati nyang kon panglima, nyan ka hak ureuëng droeneuh, kareuna droe ureuëng RI. Ka lôn peugah sabe. Nyoe nyang jeuet keu masalah panglima rayeuk barokon. Nyang dithèe oleh Papua, dithèe oleh Timur Timur, dithèe di Australia, dithèe oleh suku-suku laén. Ureuëng teuga that muprang, han tem saboh droe ngon Indonesia. Uroe nyoe awaknyan dikeue. Lé nyan hana dipeugah lom di meuhiem peulaén. Nyoe nyang lôn hana lôn teurimong. Masalah ka damai nyan kon urosan lôn, kareuna lôn kon peutinggi. Lôn nyoe kon si Malik, keutua delegasi. Bék nak peugah lé bak lôn droe saban cit. Kiban meusaban? Kiban meusaban droe hana urosan sinan? Oh, droeneuh NKRI. Memang lôn NKRI. Memang lôn NKRI kareuna geutanyoe udeb lam NKRI. Meunyoe awai lôn di Australia, berarti ureuëng Aceh warga negara Australia. Kareuna inoe ka tawoe ka jeuet keu NKRI warga negara Indonesia. Wajéb tatundok pada huköm nyan. Kareuna geutanyoe hana lé keukuatan geutanyoe nyang lindungi geutanyoe. Nyoe harôh neupaham. Jroh, kru seumangat, nyoe ka karab sijeuem. Kareuna hana nyang tamong, hana lôn lakée tamong. Ka siteungoh jeuem ka. Meunyoe na ureuëng tamong, nyang jeuet tadiskusi adalah, nyoe lôn peugah, nyang jeuet tadiskusi, tapeugét duta bansigom Aceh. Jroh, nyoe Teungku Munar lom tamong. Nyoe ka biasa, tapi pikiran-pikiran geuhnyan göt. Ha, nyang laén tamong. Rak 2 jeuem jeuet tadong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam taala wabarakatuh, Teungku Munar. Ka sering neutamong, subhanallah, neutem peungon, neubi pikiran-pikiran laju. Karena judul uroe nyoe, Aceh kembali bak bansa Aceh. Solusi revolusi rakyat. Revolusi rakyat nyang tamaksud jih perubahan sistem, revolusi sistem dan revolusi rejim. Toh keu sistem, sistem pengkhianat harôh tapeuhanco lé. Toh rejim, rejim nyang peugah-peugah droe barokon hareuga maté merdeka, ada nyang hareuem seumah merah putih, nyan rejim. Rejim nyang peugah droe uroe nyoe, peue kheun, hormat merah putih hareuem, cok jabatan bak hareuem, nyoe harôh peugadôh ilée, bék lé tajok gubernur, bék lé tajok bupati. Arti jih ureuëng nyang pernah muprang, ureuëng nyang pernah mubaiat ngon Aceh Merdeka, nyoe tapeuhareuem keumbali. Hanjeuet cok jabatan lagée nyang ka meusumpah keudroe. Nyan makna daripada revolusi. Maka oleh sebab nyan, revolusi nyoe kemudian lôn himbau ateueh nan GAM independen. GAM independen ka lôn jelaskan, GAM independen nyan rakyat. GAM independen nyan kheun rakyat, di sinan na ulama, na mahasiswa nyang ka lôn jelaskan. Kemudian, mandum ureuëng-ureuëng nyoe, mandum geutanyoe, tapeugét. Taduek pakat maséng-maséng wilayah, karena geutanyoe hana péng. Tapeugét maséng-maséng wilayah, mat duta-duta ilée nyang tem, baik nyang dari Tripoli, baik nyang dari mahasiswa, baik nyang dari TNA GAM, TNA inong, peusapat maséng-maséng keudroe meusti. Lheueh nyan peugét laju kiban cara beuet troh ureuëng singoh ban Aceh. Ha, jadi, di sinoe kheueh kumpulkan keukuatan rakyat. Jadi, meuseujih daerah droeneuh ban Aceh. Kumpulkan ureuëng-ureuëng ban Aceh sebagai jeuet keu ureuëng preh, ureuëng luwa lom. Lheueh nyan di Pidie, kumpulkan ureuëng Pidie, karena Pidie nyan ramé jeuet tahadirkan ureuëng, jeuet tahadirkan meusijuta di Pidie jeuet tahadirkan nyan. Meureutoh ribée jeuet tahadirkan keunoe ban Aceh. Pidie mantong ék tahadirkan, ka jeuet sebagai perwakilan rakyat, sebagai revolusi. Tatôb yue, peue kheun, tasegé laju partai-partai lokal nyan. Meunan cit lintas barat, lintas timu. Peugét duta, nyoe kheueh judul nyang tamaksud Teungku Munar. Mohon, kiban na tanggapan droeneuh. Lanjut. Terima kasih, Teungku. Pada kesempatan yang berbahagia nyoe, lôn ingin sampaikan bak droeneuh bacut hal-hal nyang ka lheueh lôn peugah beureukan-beureukan dum masalah Teungku, Teungku Ni dan GAM-GAM laén nyang ka na di Aceh, nyang kira-kira hana lé berkecimpung dengan PA dan GAM-GAM nyang awai. Takumpulkan oleh geutanyoe, taharapkan bak Teungku Ni geupeusapat di ureuëng nyan. Kalau memang beutôi-beutôi gobnyan ingin memperjuangkan Aceh lagée kembali lagée sot, nyang pertama. Nyang keudua, masalah Teungku sampaikan masalah duta-duta meunoe, insya Allah. Meunyoe ureuëng nyan ka bergerak, mungkin ureuëng nyan bisa bergerakkan, dikumpulkan duta-duta mandum nyang na di Aceh untuk tabersatu kembali, tasusun nama-nama dan wilayah-wilayah mandum, sehingga geutanyoe mandum nyoe ka na duta-duta, seluruh kecamatan-kecamatan ka na duta-duta. Yang kedua, yang keulhèe, neuhimbau kepada teungku-teungku nyang na di pesantren, mahasiswa-mahasiswa yang ingin bergabung kepada hal-hal lagèe nyoe untuk tapeutreun saboh pengkhianat-pengkhianat di Aceh nyoe supaya mangat selesai. Jadi meunyoe hana lagèe nyang tapeubuet, mungkin Teungku agak bertentangan jih Teungku. Oleh karenanya, neuhimbau kepada seluruh mahasiswa, seluruh ulama-ulama nyang na di Aceh, nyang beutôi-beutôi mantong geupike kepada bansa Aceh nyoe, mohon geubentuk saboh duta-duta di seluruh kampung, seluruh kecamatan, seluruh kabupaten, untuk tapeugah duta-duta nyoe, tanyoe tatuntut saboh perdamaian nyang beutôi-beutôi perdamaian. Idloe tapeugah perdamaian cit untuk tapeutreun pengkhianat-pengkhianat nyan. Karena nyoe ka merajalela, Teungku, ka brat that merajalela. Jadi ureuëng Aceh ka geupatéh mandum, ka geuteupeue mandum bahwa saji nyoe hana beutôi lé awaknyan, cuma hana berani bergerak. Tidak tahu bagaimana cara bergerak ureuëng nyan, hana geudoe. Jadi katanya alhamdulillah nyoe ka dibentuk duta-duta nyoe. Semoga duta-duta nyang ka dibentuk nyoe insya Allah bersatu kembali mandum. Mungkin nyang lé nyang dapat Teungku sampaikan Teungku. Insya Allah mungkin na ngon tanyoe nyang akan tamong kembali. Silakan Teungku, lanjutkan Teungku. Jroh, Teungku Munar, nyoe keu lagèe nyoe nyang lakukan na diskusi nyang sangat penting, geutanyoe beutatu'oh posisi kan droe teuh, tanyoe nyoe mandum korban. Tapi ketika na nyang tamong merasa memang ureuëng lam partai tetap harus peujuang lé partai, nyoe kheun diskusi. Silakan diskusi, hana meudaleh. Dan taharapkan nyoe na ureuëng tamong. Bunoe hana lôn teupeue lewat lôn, lôn teurimong aju. Soe nan hantu rimba, neupeuturi keudroe neuh soe nyang kon nyang sisunggoh jih dan pat tinggai dan peue posisi droeneuh. Lanjut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe lôn Hantu Rimba alias Ali Soka dari wilayah Aceh Timu yang pernah juga bermasalah dengan kubeudôh GAM balik dan uroe nyoe berarti Jakarta nyan uroe nyoe mantong jiteumakot berarti dengan GAM. Aceh kemerdekaan nyoe mantong jitakot. Adapun barangkapeue berarti uroe nyoe meunyoe hana meusaboh rakyat, sapeue hana leupah tajak buet. Nah, jadi peusapat droe, peusaboh droe berarti bak geunaréh nyang jroh nyan mantong sagai. Lôn ka lheueh lôn cuba untuk peubeudôh dan peusapat mandum ubena GAM, berarti lôn nyang jitaru. Nak ikira ulée boh, tameulakée mantong beujroh mandum. Saleuem dari lôn. Nyoe soe? Ureuëng beujroh bansa. Nyang asli nan droen soe? Nan asli lôn M Jafar alias Alu Basoka. Oh, meutuwah that Panglima Alu Basoka. Ah, subhanallah. Kiban keadaan? Nyoe lôn na treb icaruh droen. Ka di luwa. Padub na treb dalam? Na sithon. Jadi, nyoe keuh lagée nyoe keutika droe ka u dalam, karena keukuatan rakyat han sép, geutanyoe hana tatu'oh jak peubantu droe seumoga na bebas. Tapi nyan mandum geutanyoe tameudoa. Lagée lôn pribadi kumeudoa dan kumita cara, minimal beuringan droe, tapi nyan mandum geutanyoe hana power. Tapi deungon tapeuntuk keukuatan rakyat, Teungku Basoka, nyoe keuh peureulée tahimbau keu mandum. Geutanyoe hana peugah muprang. Geutanyoe hana peugah ilée peuék bendera, karena ureuëng lam MoU Helsinki bendera nyan han jipeuék lé. Tapi nyang sangat penting itu talakée lé tanggung jaweueb. Keutika bansa ka sadari, nyan mandum jeuet tapeubuet, mandum jeuet tapeubuet. Nyoe tapeubuet sidroe-droe keulompok-keulompok, lagée nyang diganyang tu. Karena uroe nyoe apapun memang ka NKRI di Aceh. Ha, nyan harôh paham Teungku Basoka. Terima kasih, peue na pendapat laén, semoga ateueh reuncana geutanyoe nyoe, geutanyoe pun tahimpun mandum bansa kali nyoe, talakée peutanggongjawaban lé nyang jeuet tanyoe. Leubeh pada han jeuet. Nyang peugah, han jeuet tapeugah prang ini, prang itu, nyan gohlom jeuet. Karena geutanyoe ureuëng nyoe ka icok damé, ka ikhianati peujuangan. Nyang lôn peugah baroe. Dan geutanyoe hana sistem negara, kecuali di luwa nanggroe ka ibeuntuk lagée sot. Nyan baru geutanyoe berlaku hukum-hukum negara droe tu. Ureuëng nyoe ka icok damé Teungku Basoka. Keutika droeneuh leupah-leupah su bak neupeugah teunyata geutanyoe han tapeubuet, bisa dijerat. Maka pakon lôn hanjeuet hana lôn peugah leubeh-leubeh. Lôn peugah lagée nyang jeuet tapeugah. Uroe nyoe nyang jeuet tapeugah rakyat meusaboh. Ganyang nilai pengkhianat. Nyoe keuh sumber nyang geutanyoe han ék tabeudôh lé, nyoe keuh sumber toh siat yue drop yue. Nyoe beuneupaham lé ureuëng droeneuh. Ha. Lanjut Teungku Basoka ilée. Pokoknya kali nyoe meusaboh rakyat. Nyoe rakyat hana beurangkapeue hanjeuet. Berarti uroe nyoe karena kita baru tapeugah, le hana turi droe lé, hana meusoe droe lé. Berarti lagée almarhum peugah droe hana tutoe lé. Ya. Lalu that bijéh-bijéh pengkhianat nyoe dum. Meunyoe rakyat meusaboh pengkhianat itu meudroe. Nyan dah beutôi. Maka jih harôh tacok tindakan kali nyoe Teungku Basoka. Jadi bék meunyoe drop, bah drop teumandum, bék drop sidroe-droe. Asai ateueh keukuatan rakyat nyang ka laén. Ha, pakon watée nyang Teungku Ni? Ha, Teungku Ni dari Tripoli, dari Muhailimin. Geupeuék bendera, karena hana ramé ureuëng. Ya kan? Jadi nyoe dianggap kelompok, dianggap pengacau. Awak nyan bi laporan, lagée pernah lôn bi laporan, lhée droe nyang bi laporan lôn. Yue drop lôn watée tanggai 26. Karena lôn han ék teupeue pat lôn nyang salah. Karena lôn himbau untuk kepentingan rakyat, lakée kejelasan, lakée kepastian. Kiban cara drop lôn. Lôn peulakée nyan. Akhirnya ditulak nyang rencana-rencana yue drop lôn. Tapi ketika Teungku Ni watée nyan, karena peuék bendera. Bendera nyang ka dianggap oleh damé, walaupun lam MoU na, nyang ka dianggap bendera makar. Pakon dianggap makar? Ka tatem, ka tatem droe tu. Ka tatem bubar TNA, ka tatem koh-koh beudé. Ha, ka tatem seumah merah putéh, ka tatem jeuet cok jabatan, ka tatem jeuet keu lamiet. Pakon jeuet tapeusalah gob? Uroe nyoe, Indonesia galak ilah. Ha? Galak ilah ka ék dimuprang, hai dimuprang. Tapi lam damé ék dipeutalo panglima-panglima, ék peuleumah péng, peuleumah jabatan. Sedangkan jabatan-jabatan nyan adalah racun bagi perjuangan Aceh Merdeka. Nyang beuteupeue lé droe, nyan racun bagi perjuangan Aceh. Karena nyang ka lheueh tameusumpah. Kecuali hana tameusumpah watée lam ideologi Aceh Merdeka. Nyoe tanyoe lam prang singoh han ék lé, ha, jeuet tamong lam RI lagée sot. Meunyoe tanyoe talo lam prang, berarti tanyoe kon pengkhianat. Meunyoe tanyoe ureuëng nyang tameunyeurah, berarti kon pengkhianat. Meunyoe na prang, meunyoe na baiat lagée nyan, jeuet meuron-ron ju keunan. Pakon lôn hantom kupeusalah ureuëng laén, nyang kupeusalah dua droe. Nyang cok jabatan, nyang cok keubijakan nyoe Teungku Basoka na keuh Malik sebagai ketua delegasi. Na si Muzakir Manaf sebagai panglima meugantoe daripada Teungku Lah. Iji wajéb ditanggung jaweueb terhadap TNA. Wajéb ditanggung jaweueb kepada beudé-beudé nyang ka koh-koh. Nyoe, hanjeuet kupeusalah laén. Hanjeuet kupeusalah Irwandi, hanjeuet kupeusalah sasoe-sasoe lôn. Hanjeuet kupeusalah laén-laén. Karena awaknyan adalah ureuëng nyang mendampingi. Tapi nyang cok kebijakan, nyang tanda tangi nyang keu awaknyan. Ha, lanjut oleh Teungku Munar. Nyoe diskusi nyang na. Na watée, hana peue tatamah noleh. Tatamah lom. Alhamdulillah. Terima kasih lôn kepada Lôn lakée izin dah. Ya, ban teubiet, ban teubiet lé. Ada peue ban teubiet lé. Neuduek ilée Teungku Basoka, semoga até ka meutamah ureuëng laén sidroe teuk, mungken jeuet tamong. Tatamah ayuh nam deh tadiskusi. Terima kasih. Ya, ya. Terima kasih permohonan lôn kepada Teungku Basoka nyang na droeneuh di teumpat idéh. Tanyoe kali nyoe kon tanyoe muprang, tanyoe kali nyoe tagerakkan rakyat, seluruh rakyat Aceh tagerakkan secara gét, bék secara maén senjata, tapi tagerakkan secara masyarakat ataupun rakyat tagerakkan dengan sistem. Sistem tanyoe toh tapeugét revolusi. Jadi awak droen kamoe himbau nyang na di luwa, di kecamatan-kecamatan nyoe neupeugét duta-duta supaya mangat tagerak mandum tapeugét saboh rapat. Jadi taduek tanyoe, tanyoe hana peureulée tamuprang, hana peureulée tamupaké ngon laén. Tanyoe tamupaké adalah dengan pengkhianat-pengkhianat bangsa nyoe dum. Detak pengkhianat-pengkhianat kan tamupaké ngon Indonesia, tanyoe hana peureulée tamupaké Indonesia nyoe. Tanyoe tamupaké tanyoe dengan pengkhianat-pengkhianat nyoe nyang ka 17 thon ka hana peubuet, hana peue-peue. Nyan himbauan daripada lôn, mungkin harapan lôn kepada awak droen takumpolkan rakyat lé mandum, takumpolkan duta-duta lé mandum, taduek saboh rapat geutanyoe, baru tapeugét saboh program geutanyoe, peue nyang akan tapeubuet, peue ka tapeutreun malée bamut, peue ka tapeugét nanggroe lagée biasa lom, ataupun bagaimana, nyan harapan kamoe, Teungku Najib, harapan lôn lagée nyan. Ilôn han kutem nyang muprang-muprang tu hana peureulée lôn, hana galak lôn. Sebab jameun kon lôn lahé kan hana kutem muprang lôn. Ilôn memang hana kumuprang lagée awak droe, hana GAM lagée awak droe, tapi lôn GAM, lôn GAM independen lôn, asli lôn. Lôn kupike teuh nyang gét lé keu rakyat. Meunyoe ka gét rakyat, nyan ka gét. Ilôn hana sapeue-sapeue jih, hana peureulée sapeue lôn. Ilôn peunteng rakyat beuaman, beuteunang, beuaman jih, idop jih hana seungsara. Nyoe seungsara that udép rakyat nyoe. Nyan nyang lôn peugah bak droeneuh. Oleh karenanya lôn mohon bak droeneuh, bentuklah. Bentuklah duta-duta nyoe nyang na di Aceh, di Aceh bandum, bentuk bandum. Dan ubena peusapat GAM-GAM nyang beureukat nyang kira-kira kecewa, memang kecewa nyoe. Oleh karena nyan, lôn mohon bak droeneuh bentuk duta-duta nyoe. Tanyoe tapeugah saboh keulompok geutanyoe nyoe nyang kira-kira hana beutôi lé deungon pengkhianat-pengkhianat nyoe le that keunan bansa-bansa dum. Oleh karena nyan, kon karena muprang, bèk peureulèe muprang lé. Oleh karena nyan, droeneuh sebagai panglima nyang kana dideh, dimaksud neususon lah bandum duta-duta nyoe, neupeugèt duta-duta seluruh kecamatan, minimal 33 droe, lhèe droe meusapat lé mandum. Ka lheueh beusatu tanyoe baru tagrakkan, ka lheueh tapeugèt rapat saboh baru tagrakkan. Ho tajak. Nyan, oh tajak lé beutôi wali nanggroe, beutôi panglima-panglima. Nyan baru, nyan tanyoe tujuan tanyoe. Kon tujuan tanyoe tak muprang. Kon nyang minta udép nyoe, jok udép nyoe, keupeue udép? Meunyoe deungon jaroe keupeue dapat udép? Meunan harapan lôn. Oleh karena nyan hana peureulèe udép nyoe. Nyang peureulèe geutanyoe, takumpolkan rakyat ilèe, ka beusatu nyang rakyat, baru. Akhé kiban na pendapat droeneuh Teungku Basoka? Lanjutkan. Meunoe Teungku Munar ngon Teungku Caki, jadi baroesa ilôn lôn peusapat teuntra GAM nyang hana meuho saho. Lam arti kata kon lôn jak muprang. Berarti lôn peusapat teuntra-teuntra nyang hana meuho saho, ukuran ka jiéh hana meupat, rumoh jiteuka reumbah angén, rhot ie mata dari kalon. Jadi lôn peusapat dan peusaboh teuh hak tanyoe uroe nyoe. Nyan nyang tujuan lôn, lôn peuseunang, lôn peuseujahteura gob. Walaupun lôn nyang u dalam. Lôn peusapat awak GAM berarti, oh, ipike berarti ka teubeudôh GAM baru. Ipike GAM baru lom, GAM Sumatera. Padahai kon, karena ngon GAM Sumatera geubeureusaha lôn peusapat ureueng. Almarhum droe Pang Sumatera berarti. Uroe nyoe teuh hana beutôi, hana peureulèe tapeureumeun. Asai meukaleueng meutinteung that aju. Karena tanyoe ureueng bansa Aceh tanyoe. Uroe nyoe buet keu berarti keu ureueng ramé, kon keu sidroe pribadi. Dan kon keu keulompok. Hana trép lôn peugah hal nyan berarti baru sibuleuen beujalan. Na meusapat padum boh wilayah. Langsong aju laporan idrop. Nyang kalau lôn sapat rakyat, baru teuntara GAM nyang hai tueng lé. Nyan lôn sapat baroesa. Karena uroe nyoe damé RI ngon GAM, berarti meunyoe GAM na mantan, TNI pih mantan cit. Karena lôn cok rot geunaréh rot nan sagai, berarti uroe nyoe sama-sama hak dalam perdamaian. Jadi bèk karena sidroe dua droe ureueng berarti di até-até ulèe lagèe haba nyan adalah nyang na laén. Nyang tem meulih ka keuh seunang, nyang beutôi-beutôi beujuang ka keuh deuk. Uroe nyoe peureulèe keuseujahteuraan dan keudamaian di Aceh, nyan sagai nyang lôn harab. Karena keutika lôn dipareksa lé Polda, itanyong, na beudé, hana beudé lôn, tapi singoh ka peugah prang, singoh mantong siap. Hana lé beudé kamoe, hana lé peureulèe prang beudé kamoe uroe nyoe. Uroe nyoe peureulèe peusaboh rakyat, peuseunang teuh hak uroe nyoe bansa Aceh. Nyan sagai peureulèe. Ya. Nyan nyang ka lôn peubuet. Karena meunyoe untuk muprang, hana peue muprang teuma, tanyoe hana beudé dan pabrik beudé hana gob dumpeue leungkap. Cuma tanyoe hak droe teuh, teuh hak droe teuh. Bèk hak tanyoe pajoh lé hana teusoe-teusoe dum, peuté peungkhianat dum pajoh. Di kalon teuntara-teuntara GAM nyang beutôi-beutôi mak peudeh uroe nyoe daerah-daerah negara, dalam gampông negara, rumoh, aneuk, hana teuoh ban udép, muroe raya tampat bajèe. Nyan nyang weueh that até lôn meurasa. Maka jih keu peumimpin-peumimpin uroe nyoe berarti meunyoe beutôi-beutôi tanggong jaweueb, peuselesaikan tanggong jaweueb. Meunyoe hana, bah kamoe tanggong jaweueb. Nyang keumeunan berarti cara dan kamoe dua, saleuem dari lôn, Alu Basoka. Jroh, Teungku Alu Basoka, dan rakan-rakan, karena pakon kemudian geutanyoe uroe nyan dianggap geutanyoe kelompok-kelompok, karena geutanyoe hana tameusaboh mandum ilèe. Tapi meunyoe ka keukuatan rakyat, lôn siap lôn dong ikeue. Peue mantong nyang teujadi teuhadap geurakan nyoe lôn dong ikeue. Lôn nyang tanggung jaweueb. Tapi kon tanyoe keulompok padub droe. Meunyoe tanyoe beusama mandum teuh, nyan barô tanyoe tacok saboh spekulasi peue mantong risiko tacok. Tapi lagée keumudian tanyoe meukelompok lagée ureuëng droe almarhum Pang Sumatra. Kumpôi lé ureuëng padub droe. Paléng ék jak 100 droe, 200 droe. Ya kan? Nyoe hana lom mewakili. Tapi meunyoe tajak gerakan rakyat geutanyoe hana tapeugah muprang, hana tapeugah su sapeue, keukuatan rakyat punya hak untuk tatanyong secara internal ilée. Secara internal ilée taduek pakat rayeuk nyoe kiban keu Aceh uroe nyoe. Bék kamoe seunang-seunang awak kah luar biasa. Harta awak kah harus sita kembali. Kembalikan kepada perjuangan nyang ka lheueh koh-koh beudé. Ha? Nyan TNA GAM, TNA inong uroe nyoe nyang udeb susah harus peurata ilée. Minimal saboh-saboh rumoh jatah ipéng awak ka tumpok-tumpok lé awak kaya kembali lé. Nyoe nyang jeuet tabahas lé Teungku Basoka. Maka ilôn han jeuet idrop, karena nyang kuinginkan lôn lagée nyan nilai posisi. Oh, ketika singoh cok tindakan muprang lom nyan kon urusan lé lôn. Urusan sistem. Konsep negara lagée wali peugöt, kon urusan geutanyoe. Geutanyoe tapeugah ilée masalah internal. Maka ureuëng luwa nanggroe peue geuseungab? Ha? Pakon? Jadi nyoe bék sampai geutanyoe nyang korban. Maka lôn dampingilah ureuëng-ureuëng droeneuh, bék sampai yapék lé bendera. Ha? Sedangkan bendera nyan menurut Polda dan Pangdam nyan dianggap ka setuju oleh para cok-cok damé nyan, berarti han jeuet lé pék bendera nyan. Jak nyoe dapék ka dianggap dah pengaco, idrop lah, dianggap makar karena nyoe udeb lam hukum Indonesia. Nyoe harus neupaham Teungku Basoka. Jadi maka lôn tamong ideologi-ideologi. Semoga bék sampai salah jalan, bék rayeuk mudarat daripada manfaat tajalankan. Tapi meunyoe ka kembali lagée sot, geutanyoe bansa Aceh memang leubeh göt tamaté daripada taudeb di bawah penjajahan. Leubeh göt tamaté daripada taikot pengkhianat. Nyan adalah ketika geutanyoe ka kembali meusaboh. Ha, nyoe Teungku Basoka nyang harus neupaham. Pakon lôn jak kunjungi droeneuh, lôn jak peugah. Seandai jih watée droeneuh idrop, watée nyan na lôn na di Aceh, mungkin lôn akan lôn dampingi. Tapi tetap lôn komunikasi ureuëng-ureuëng nyan mandum. Semoga nyoe bék teujadi sipeue-peue. Ha, kalau lôn peugah. Tapi karena memang dianggap ureuëng-ureuëng droeneuh, mungkin na masukan-masukan laén, han jeuet peuleueh. Karena nyan tugaih pada polisi. Ha, jroh Teungku Basoka. Ha, nyoe na ureuëng tamong lom. Nyoe tadiskusi, taeu kiban pandangan ureuëng. Peue hana mengerti lom tentang Aceh uroe nyoe? Kiban seungsara bansa, kiban hana keudalian TNA GAM TNA inong nyang udeb meuseunang-seunang aju. Maka geutanyoe harus tapeugöt konsep revolusi nyoe agar jeuet tasita harta awak nyang ka tumpok-tumpok, hana seuri péng awak nyan. Rumoh meutingkat-tingkat, moto ka lagée lam parkir. Nyoe peureulée tacok tindakan nyoe ilée Teungku Basoka. Bék talangkah nyang kira-kira han gohlom ék talangkah. Ha, jroh nyan na ureuëng tamong. Betul. Leumah droeneuh Teungku Tuah, peuturi pat droeneuh. Nyoe lôn na di Malaya, Bang. Ha, di Malaya kiban? Lôn Nasir dan lôn lé pembosa. Ya, Nasir. Kiban, kiban na pandangan dan pendapat droe. Nyoe kon lôn ngon droe, na peuet droe droe sinoe. Peugah haba bri deungoe publik. Beutôi nyang lagée droe peugah, lôn setuju that. Ya. Terus lanjut. Kiban ka jinoe nang Rodi di Aceh nyoe. Jadi Teungku Nasir, meunyoe ka neutamong keunoe, neuikuti dilée haba peue nyang tapeugah nyan neudiskusi, meunyoe masalah Aceh ka tapeugah lewat siaran langsung, ka jai that-that ka. Nyan kiban kondisi real Aceh. Dan droe pih mungkin na pernah neutelepon lôn, ka lôn peugah cit kondisi real Aceh. Nyoe nyang tapeugah uroe nyoe adalah dalam diskusi, kiban cara geutanyoe bansigom donya meusapat droe lé ateueh keukuatan rakyat untuk taganyang lé para pengkhianat, tatôb ilée partai-partai politik nyan kembali kepada GAM. Nyan nyang tapeugah. Kiban pendapat droe? Betul, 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 betul. Nyoe bak dong nyan setuju that. Jadi, meunyoe setuju Teungku Nasir, droe di Malaya serukan ureuëng-ureuëng nyang na di rantau. Ha? Semoga kembalikan kepada ureuëng-ureuëng nyang na lam nanggroe. Meusaboh droe kali nyoe. Bék lé na saling fitnah-fitnah sesama geutanyoe nyang korban. Nyan ikot neuserukan ureuëng droe. Meunan cit ureuëng di Eropa, meunan cit di ureuëng di Australia, meunan cit ureuëng Denmark, Kanada. Mandum serukan lé saboh misi, yaitu keukuatan rakyat, revolusi sistem dan revolusi rejim. Jadi, toh nyang Göt. Ya, assalamualaikum. Salam. Göt. Merdeka. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam taala wabarakatuh. Jadi nyoe ka sijeuem geutanyoe tapeugah haba. Jadi dinoe ka jeuet ta-close laju Teungku Munar, bahwa nyang tafokus uroe nyoe seuruan droeneuh baik ureuëng luwa dan dalam, tafokus adalah revolusi nyoe beu-ék tabeuntuk u mandum bansa Aceh bansigom donya. Seumoga ureuëng geutanyoe nyoe beukompak inoe, beujeuet tapeubeda toh si pengkhianat, toh ureuëng nyang korban oleh si pengkhianat. Nyoe beujeulaih. Maka tayue beuntuk duta-duta, meunyoe ka siap, taduek rapat sigoe, baru tabahas reuncana aksi. Nyan jeuet neuhimbau, baik ureuëng luwa nanggroe. Jadi, ureuëng-ureuëng luwa nanggroe nyoe meuhana item himbau persoalan nyoe, berarti peue cit nyang awak nyoe inginkan, harôh disampaikan beujeulaih. Ka jeuet lôn serahkan bak Teungku Munar sebagai closing, untuk tutup. Terima kasih, Gurée, nyang ka neubri keuseumpatan keu lôn. Ilôn hanya sabe-sabe lôn himbau kepada seluruh bansa Aceh nyang na bansigom donya, baik di luwa nanggroe, baik dalam nanggroe. Nyang pertama, himbauan lôn kepada bansa nyang na dalam nanggroe. Karena meunyoe dalam nanggroe ka bersatu, insya Allah awak di luwa nanggroe akan diikot geutanyoe. Tapi meunyoe geutanyoe dalam nanggroe inoe hana bersatu lom untuk tapeugöt saboh duta ataupun saboh sistem lagée nyoe, di ureuëng luwa nanggroe hana geutem lom. Jadi oleh karena nyan, nyang pertama lôn himbau kepada seluruh bansa Aceh nyang na dalam nanggroe untuk tapeusatu droe dilée, tapeugöt saboh sistem geutanyoe, tapeugöt duta-duta tanyoe bina mandum ka meusapat, ka teuhimpon mandum, baru tanyoe tahimbau keudeh u luwa nanggroe bahwasanya kamoe di nanggroe ka siap untuk meupeugöt saboh aksi untuk meupeutreun semua pengkhianat-pengkhianat di dalam nanggroe nyoe. Mungkin nyan ilée nyang lôn tuan sampaikan, Teungku. Leubeh dan kureueng lôn tuan lakée meu'ah, Teungku. Droe Teungku Nasir nyang dari Malaysia, kiban na harapan dan seuruan droe untuk tatôb saban-saban inoe. Kiban? Kiban na seuruan droeneuh, uroe nyoe inoe tatôb ka tanyoe terhadap rencana revolusi rakyat nyan. Kiban na pendapat dan seuruan droe, harapan droe bak bansa bansigom donya. Hai, nyoe bak dong mah, hana dong peugah ilom ah. Jaweueb, meunyoe bagi lôn, ilôn bagian ureuëng deungoe mantong, toh até toh nyang beutôi até, mungken nyan nyang jeuet tacok. Oke, terima kasih Teungku Nasir, lôn tôb laju, meunyoe hana pendapat laén. Inti jih, wahai bansa lôn, kru seumangat keu droeneuh mandum bansa lôn bansigom donya, hana keucuali droeneuh mandum bansa lôn. Bansa nyang uroe nyoe ka dikorbankan oleh kepentingan pengkhianat. Ideologi Aceh Merdeka dipeubloe, dicok jabatan, diseumah RI, tapi mantong peugah-peugah haba hieng untuk peungeut-peungeut. Berarti geutanyoe keucewa double. Keucewa di ateueh keucewa, sakét di ateueh sakét. Nyan ka dimainkan oleh pengkhianat. Maka oleh bansa lôn bansigom donya, meunyoe peureulée talanjutkan peujuangan lagée seunambong wali, maka use lé pengkhianat di Aceh nyoe. Seumoga bék meuikot-ikot lé ureuëng pengkhianat laén. Karena uroe nyoe di Aceh nyoe ka teubuka bahwa ka NKRI, igob ka imat lembaga-lembaga nasional, dan kemudian ka dipeugah droe teuntang piléh gubernur, ikot gubernur, segala macam calonkan droe, nyan ka saban lagée provinsi laén. Tapi nyang jeuet keu masalah pengkhianat, dipeugah meunyoe jiék akan dipeumeurdeka Aceh, meunyoe jiék akan dipeuék bendera, meunyoe jiék akan begini, akan begitu. Tapi ka lheueh tajok diék, sapeue hana maséh. Malah ipeugah ka lumpo-lumpo meurdeka ka itanom. Bék tapeugah meurdeka, lumpo-lumpo meurdeka. Nyoe terakhir, ketua DPRA nyang dari PA, mandum dari PA. Sejak damé mandum ketua DPRA dari PA. Sapeue han jeuet peulaku? Nyang na peugah lé, akan kamoe geurakkan, kamoe ureuëng GAM, ini itu hak yatim, hak janda. Tapi hak-hak janda ipajoh keu awaknyan. Nyoe nyang teujadi uroe nyoe. Lheueh nyan awaknyan dimeusumpah untuk dipeukong NKRI. Deungon dimeusumpah akan dijalankan aturan hukum di Aceh nyoe berdasarkan Undang-Undang Dasar 1945 dan Pancasila. Arti jih, soe barangkasoe duek di Aceh, jeuet keu gubernur, jeuet keu DPR, jeuet keu partai ini, partai itu, saban menjalankan hukum Indonesia di Aceh. Hanjeuet meuhiem laén. Maka nyoe keu dasar nyoe, geutanyoe sebagai ureuëng GAM nyang memperjuangkan ideologi Aceh Merdeka sampai keureubeuen 30 ribée ureuëng. Maka geutanyoe wajéb talakée tanggung jaweueb bak si Malik. Sebagai ureuëng nyang cok damé nyoe hana tanggung jaweueb. Wajéb talakée tanggung jaweueb bak Muzakir Manaf sebagai panglima nyang musti jih wajéb itanggung jaweueb ilée kepada TNA GAM, TNA inong. Harôh dipeusejahterakan ilée TNA GAM, TNA inong. Karena beudé TNA, TNA inong, TNA GAM ka dikoh-koh. Sementara awaknyan dimeueuforia, awaknyan dimeuseunang-seunang deungon jabatan, awaknyan dimeuseunang-seunang deungon keukayaan. Meulimpah ruah awaknyan. Awaknyan tieb thon, tieb minggu, jeuet jak peugöt liburan keudroe deungon péng meutumpôk. Rakyat TNA nyang sama-sama muprang seungsara uroe udeb. Nyoe keuh dasar. Nyoe keuh dasar uroe nyoe. Geutanyoe wajéb bansa Aceh nyang peugah droe seulama nyoe na peunah muprang, nyang peugah droe uroe Tripoli, nyang peugah uroe nyoe panglima sagoe dan wilayah, nyang peugah droe mahasiswa nyang kritis, nyang dithèe oleh dunia. Beudôh meusaboh ateueh keukuatan rakyat, uroe nyoe taganyang ilèe peungkhianat dan lakèe tanggung jaweueb. Lagèe nyan, saleuem kru seumangat keudroe mandum. Dan saleuem takzim lôn keupada ulama, saleuem takzim lôn keupada teungku-teungku dayah, saleuem takzim lôn keu aneuk-aneuk nyang na lam pesantren. Meusaboh watèe uroe nyoe, harôh tapeuseulamat bansa, tapeuseulamat tanoh ié dari kehancuran yang dihancurkan oleh pengkhianat. Demikianlah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.